Salom man banta kerina kekelengen Tuhan. Sibenaken me kebaktin mingguta i bas wari si sendah, Minggu 14 Februari 2021. Kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, kataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalinen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo, Minggu 14 Februari 2021, e me Minggu Pasion si pemena. Si erdahin i bas minggu enda e me kapken sinehken khotbah Pertua Todiaora Putra Ginting, si mabai liturgi Diaken Winer Lorijona Tarigan, koordinator Pertua Benyamin Sembiring, si ermomo Diaken Bertalina Ginting, si ngalo-ngalo e me tim gugus COVID-19, pianis Gisela Beru Tarigan, ras song leader Harta Ulina Beru Sitepu, ras Rifa Jilena Beru Tarigan. Bage pe media sosial ras operator sistem, Sahtri Tarigan, Peri Ginting ras Diaken Ralek Elianto Ginting. Kebaktin Minggu, tanggal 31 Januari, e me kapken kebaktin KKR teremna si pulung 25 kalak, kolekte 260.000 rupiah. Kebaktin dewasa si pulung teremna 44 kalak, kolekte si pemena 370.000 rupiah, kolekte si peduaken 370.000 rupiah. Kebaktin PJJ ras kategorial, e me kapken i bas Rabu 10 Februari 2021, si enggo lakoken kita secara Zoom, e me kapken PJJ sektor Betlehem ras Golgota. I bas sektor Betlehem menyusul si pulung ras kolektena. Bas sektor Golgota, teremna si pulung 28 kalak, kolekte si pemena 120.000 rupiah, si peduaken 120.000 rupiah. PA Moria, Kamis 11 Februari 2021 melalui Zoom, sektor Betlehem si pulung 13 kalak, kolektena menyusul, bage pe sektor Golgota, teremna si pulung 12 kalak, kolekte menyusul. PA Mamre ras Permata langa terlaksana. PJJ i bas Rabu 17 Februari 2021, sektor Betlehem tuan rumah jabu masing-masing ilakoken secara offline jam 17.30 WITA, si ngerakut Pendeta Desi Kinita Beru Sembiring. Ogen Kuan-kuanen 2 ayat 1 seh 8. I bas sektor Betlehem, tema, maaf, temata Tuhan mereken kepentaren man manusia. I bas sektor Golgota, tuan rumah Bapa Gisela Tarigan ilakoken secara Zoom jam 19.30, si ertugas Diaken Bertalina Beru Ginting, Ogen Kuan-kuanen 2 ayat 1 seh 8. Tema Tuhan mereken kepentaren man manusia. I bas PA kategorial Moria, hari Kamis, tanggal 18 Februari 2021, sektor Betlehem, tuan rumah, jabu masing-masing, ilakoken secara Zoom jam 19.30 WITA, si ertugas Pendeta Desi Kinita beru Sembiring, ogen Kuan-kuanen 24 ayat 3 seh 6, tema palas kegeluhen jabu. I bas sektor Betlehem Golgota, tuan rumah Nande Audia beru Sitepu, ilakoken secara Zoom jam 19.30, si ertugas Diaken Bertalina beru Ginting. PA Mamre ras Permata menyusul untuk PA ilakoken. Berita perpulungen. Si pemena, rikutken perkembangan situasi ras kondisi i bas kotata Balikpapan kerna COVID-19, maka kebaktin Minggu ilakoken ras streaming Zoom i gereja GBKP kilometer 10, ras perpulungen i bas jabu masing-masing, mari dage tetap ilakoken, bage pe kempa-timpa kita ikut kebaktin i gerejata. Si peduaken, persembahan kolekte kebaktin Minggu ras kebaktin lau wari Minggu. Kebaktin online iendesken alu transfer ku rekening Bank BNI 46 rekening runggun, janah bukti transfer sikirimken konfirmasi ku bendahara runggun. Si peteluken, persembahan perpuluhen tah bulanen banci siendesken alu transfer ku rekening runggunta, Bank BNI 46, janah bukti transfer sikirimken konfirmasi ku bendahara runggun. Adi cash banci iserahken ku bendahara runggun. Rekapitulasi final kolekte Natal runggun 2020 secara virtual buena 1.328.000 rupiah. Si pelimaken, erlajar katekisasi ntah pengawanken reguler periode 2021, si enggo mendaftar e me Rani Debora beru Sembiring, anak kekelengenta keluarga Bapa Rani Sembiring. Si peduaken Sabrina Agita Kohulisa beru Ginting, anak kekelengenta keluarga Bapa Moren Ginting. 7 Februari 2021 pendaftaran enggo itutup, janah perjumpaan orang tua ras majelis ijadwalken ulang erkiteken kebaktin Minggu langa ilakoken tatap muka i gerejanta. Si peenemken, ngapul-ngapuli. I bas tanggal 14 Februari 2021, jam 19 WITA, ilakoken ngapul-ngapuli man keluarga Bapak Agaska Sitepu melalui Zoom meeting. Mari kita kerina perpulungen PJJ kategorial ikut ras mereken kata pergegeh pengapul man keluarga turang seninata enda. Si pewaluhken, LPJ tahun 2020. Man pengurus PJJ ras kategorial, mari sisehken LPJ-nta ku runggun via email atau hard copy bagi semalna, e me realisasi kegiatan atau pelayanan tahun 2020, si peduaken evaluasi, si peteluken program kerja tahun 2020 ras daftar keanggotaan jemaat terbaru tahun 2021. Batas tanggal penyerahen e me tanggal 15 Februari. Si pesiwahken, persembahen satu hati untuk GBKP Ngabang Sei Asam, guna nampati ngelitken pertapaken ras pembangunen gedung gerejana, ibahan empat kali kolekte ekstra, e me i bas Minggu 7 Februari, 14 Februari, Minggu 21 Februari, ras Minggu 28 Februari 2021. Banci sibereken sekali ntah pe setiap minggu arah ukur meriah. Janah dana si pepulung enda pagi iendesken ntah pe transfer ku rekening panitia atas nama GBKP Runggun Balikpapan. 10, enggo ialoken perpuluhen i bas sektor Golgota nari. I bas tanggal 2 bulan 2 2021, keluarga NN, Januari 2021, 300.000 rupiah. Si peduaken keluarga NN untuk bulan Desember ras Januari, buena 1 juta rupiah. Si peteluken, i bas tanggal 8 bulan Januari 2021, keluarga NN, dan untuk Januari 2021, 1.907.000 rupiah. Keuangen runggun, seh i bas tanggal 12 Februari 2021, buena 74.260.226 rupiah. Bage pe keuangen pembangunen seh i bas 7 Februari 2020, buena 49.185.092 rupiah. Perpulungen si erulang tahun i bas minggu si lewat, e mekapken turang seninata Dewan Salvinus Sembiring, Bapa Derian, i bas tanggal 10 Februari, Lopiga Sembiring ntah pe Bapa Aloina i bas tanggal 10 Februari, si peteluken Masmur Daud Tarigan, Bapa Eban Tarigan, i bas tanggal 14 Februari. Ulang tahun perjabun si pemena keluarga Bapa Ferdinand Sembiring, i bas tanggal 10 Februari, si peduaken keluarga Chandra Tarigan, i bas tanggal 14 Februari. Si barem momo gerejanta i bas minggu enda. Selamat wari Minggu, Dibata si masu-masu kita kerina. Kata penaruh. Dibata ndilo kita ku bas kebaktin enda guna mpegegehi kinitekenta man baNa, si ngasup nampati kita i bas ngalaken perbeben geluhta. Iajuk kita gelah njadiken Dibata jadi lingling kecion i bas geluhta. Anem gia melala perbeben si nderpa geluhta, la erbera-bera kinitekenta ernalem man baNa. Perpulungen asa bancina mari ras kita tedis, sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 205, ayat si pemena ras si peduaken. bas gelar Dibata Bapa, si jadi sekawalta, i bas ngalaken perbeben. I bas gelar Jesus Kristus, si enggo ncidahken kekelengenNa man manusia. I bas gelar Kesah Si Badia, si ibereken Dibata nemani kita i bas kerina kecibal geluhta. Mejuah-juah man bandu, o kam kekelengen ni Dibata, si reh ndahi Dibata janah si erpengarapen man baNa. Pujilah Tuhan i bas ingan enda. Damelah sikerajangenta, si ngenden pengataken bujur, janah si nggejapken Dibata jadi ingen si cio i bas kegeluhenta. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata, invokasionta. Dibata kap keselamatenku, man baNa aku ernalem, e maka la aku mbiar. Tuhan kap si mereken kuasa ras keriahen man bangku, Ia kap keselamatenku. Jesaya 12 ayat 2. Mari radu ras kita muji Tuhan alu rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 424, ayat si pemena. Perpulungen banci kundul. Pujin kempak Dibata si jadi lingling kecion. Nina pemasmur, Dibata kap kecion dingen gegehta, lalap Ia sikap nampati katawari kita i bas kesusahen. E maka la kita gentar, aminna pe doni mundu-undu, janah deleng-deleng gedap ku teruh lawit. Aminna pe lawit ergalumbang dingen rugup-ugup, dingen deleng-deleng pe gumeter i tendengna. Masmur 46 ayat 2 seh ayat 4. Terpujilah Kam, Tuhan, i bas keleng ateNdu si engkelini aku. Ia ngenca si engkawali aku dingen engkelini aku. Ia penampatku, la ndigan pe aku talu. Ia kap Dibata si engkelini dingen mereken kemulian bangku. Dibata kap gegehku dingen kecionku. Masmur 62 ayat 7 seh 8. Terpujilah Kam, Tuhan, i bas keleng ateNdu si engkelini aku. Bagi Tuhan megiken penderkuh bangsa Israel i bas perbudaken Mesir, janah ipulahina i je nari. Bage pe penderkuh bangsa e isalihkenNa jadi ende-enden meriah ukur. Bagi Dibata megiken pertoton Daud sanga ia iayak-ayak Saul guna ikernepken. Janah Dibata nelamatkenca ras nangkuhken Daud jadi raja gancih Saul. Bagi Tuhan megiken pertoton Hana, diberu si la mupus, janah arah pertotonna e Dibata mereken Samuel, imam si mbelin tubuh arah bertina. Bage me Dibata ngangkai kuga perbeben geluhta, janah Dibata mereken dalan. Terpujilah Kam, Tuhan, i bas keleng ateNdu si engkelini aku. Mari sipuji Tuhan i bas keleng ateNa alu rende i bas Kitab Ende-enden nomor 279, bait si pertama. Pengakun dosa man Dibata. Tuhu melala kebiaren i bas ndalani kegeluhen enda. Kebiaren e megati mabai kita ndabuh ku bas perukuren si ndauh i bas Dibata nari. Tempa-tempa perbebenta e gegehen asangken gegeh Dibata. Bagi Daud si aru atena sanga iayak-ayak Raja Saul. Bagi kalak Israel si eraru ate sanga iayak-ayak tentara Paro i Laut Teberau, si erbahanca kalak Israel jungut-jungut man Dibata. Lupa ia kerna rencana Dibata, janah tempa-tempa Dibata la banci mulahi bangsaNa. Megati pe manusia nadingken Dibata, jenari erpenalem nandangi kuasa-kuasa doni enda. Talu kita i bas perbeben geluh, seh maka lupa kita padan Dibata man banta. Ngaku aku, o Tuhan, kerna kelangasuken ras kelepakenku, perbeben geluh si arusna mpebayak kinitekenku, megati enggo naluken aku. Megati kutundalken Kam erkiteken ndarami ingan cio si deban. O Tuhan, alemi aku. Sipebagesi pengakun dosanta alu rende i bas Kitab Ende-enden nomor 211, bait pertama. Tuhan, sampati aku i bas erpenalem man baNdu, alemi salah lepakku. Mari tole siakuken dosanta arah ende-endenta nomor 211, bait si peempatken. Megati bera-bera ukur kami, maka Kam selaku Bapa kami si megiken perbeben geluh kami, rusur kami kiam ndarami ingan cicio si lit i bas doni enda. Iasamken kami me teman-teman kami, kade-kade, erta, kepentaren doni enda jadi penampat i bas geluh kami. Ngaku kami, o Tuhan, dingen alemilah salah ras dosa kami. Marilah kita sekalak-sekalak ertoto i bas pusuhta, guna kerina kesalahen-kesalahenta i lebe-lebe Dibata. Paksa teneng. Paksa teneng gedung. Alu mehamat iundang kami gelah perpulungen banci tedis. Berita pengalemi dosa. Nina Dibata, "La ateKu kam mate i bas dosa. Tedeh ateKu kam ngakuken dosa-dosandu. Sabap Aku me Tuhan Dibatandu si setia, janah erkeleng ate man kalak si ngakuken dosana. Aku me Dibata si megiken pingko-pingkondu, si ngidah perbebenndu, si mperdiateken kearun atendu, si mulahi kam i bas kiniseranndu nari, bagi Aku mulahi bangsaKu i bas perbudaken Mesir nari. Bage me pe kam Kupulahi i bas perbudaken dosa nari. Kusasapken salah ras dosandu, e maka nggeluhlah alu setia i adep-adepenKu. Ula mbiar, sabap Aku si milih kam, la kam Kutadingken. Ingetlah padanKu man bandu jadi gegehndu." Meriah ukurta, dosanta enggo ialemi Tuhan. Mari radu ras kita rende bas Kitab Ende-endenta nomor 184, bait si pertama. Perpulungen banci kundul. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si terbuat i bas kitab 2 Raja-Raja 2 ayat 1 seh 12. Mari sibuka Alkitabta, guna sioge Kata Dibata bagin si pemena si terbuat i bas 2 Raja-Raja 2 ayat 1 seh 12, bacaken kami jenda nari secara tunggal. Elia iangkat ku Surga. Seh paksana Elia iangkat Tuhan ku Surga, i bas angin kaba-kaba si megegeh. Sanga si e, Elia ras Elisa i perdalanen i Gilgal nari. I tengah dalan nina Elia man Elisa, "I jenda kam lebe, sabap aku isuruh Tuhan ku Betel." Tapi ngaloi Elisa, "Ersumpah aku erkiteken kepatuhenku man Tuhan si nggeluh ras man bandu, la ateku nadingken kam." Erkiteken si e, ras ia terus ku Betel. Sada terpuk nabi-nabi i Betel reh jumpai Elisa. Jenari isungkuni nabi-nabi e ia nina, "Itehndu kang maka ibuat Tuhan atena tuanndu sendah i bas kam nari?" "Kueteh," nina Elisa njabapsa, tapi la padah sicakapken kerna si e. Jenari nina Elia man Elisa, "I jenda kam lebe, sabap isuruh Tuhan aku lawes ku Jeriho." Tapi ngaloi Elisa nina, "Ersumpah aku erkiteken kepatuhenku man Tuhan si nggeluh ras man bandu, maka ndigan pe la aku nggit nadingken kam." Erkiteken si e, iteruskenna duana perdalanenna ku Jeriho. Sada terpuk nabi-nabi i Jeriho reh jumpai Elisa, jenari isungkunna ia nina, "Itehndu kang maka ibuat Tuhan atena tuanndu sendah i bas kam nari?" "Kueteh," nina Elisa njabapsa, tapi la pedah sicakapken kerna si e. Kenca bage, nina Elia man Elisa, "I jenda kam lebe, sabap isuruh Tuhan aku lawes ku Lau Jordan." Tapi erjabap Elisa nina, "Ersumpah aku erkiteken kepatuhenku man Tuhan si nggeluh ras man bandu, la ateku nadingken kam." Erkiteken si e ras ia lawes. Janah 50 kalak nabi ngikutken ia ku Lau Jordan. Ngadi Elia ras Elisa i tepi lau e, janah nabi si 50 kalak e tedis la ndauhsa i je nari. Kenca bage itangtangi Elia jubahna, igulungna, ipekpekna lau e alu jubahna e minter erbelah. E maka ngepar ia ras Elisa i babo taneh kerah. Kenca seh i lepar, nina Elia man Elisa, "Turiken man bangku, kai atendu kubahan man bandu, ope aku iangkat i bas kam nari. Bereken bangku sada bagin kuasandu, gelah banci aku nggantiken kam," nina Elisa njabapsa. "Mesera kal nehkenca pemindondu e," nina Elia ngaloi. "Tapi banci ialokenndu e, adi idahndu kari aku sanga aku ibuat i bas kam nari. Adi la idahndu aku, la banci ialokenndu." Ercakap-cakap ia duana, janahna erdalan. Rempet reh sada gereta perang, ernala bagi api, irintak kuda si ernala-nala bagi api, mentas arah kelang-kelang Elia ras Elisa. I je me Elia iangkat ku Surga alu angin kaba-kaba si megegeh. Asum Elisa ngidahsa, nderkuh ia ngelebuh Elia, nina, "O bapangku, bapangku, pengawal Israel si mbisa!" Jenari lanai enggo idahna Elia. Erkiteken ceda atena icaingken Elisa bajuna. Terjeng jenda ogenta i bas minggu enda, Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas kesempaten ibereNdu man kami i bas minggu erpagi-pagi enda. Banci ibenahi kami kebaktin kami, amin pe la banci kami radu ras pulung i bas ingan enda. Tapi i ja pe kami ringan i rumah kami sekalak-sekalak, tetap ialoken kami alu meriah ukur guna mpermuliaken gelarNdu. Bage ka pe Tuhan, kentisik nari ate kami ndengkehken kataNdu. Mari Tuhan, Kam ngerana ku pusuh kami sekalak-sekalak, gelahna kata si ipesehndu man kami banci jadi pangan pertendin i bas kegeluhen kami guna ndalani wari-wari kami. Ngerana dage Tuhan, sebab kami enggo sikap megikenca. Kam si make kemahenNdu si la serta enda Tuhan, bereNdu kege pengasupen guna nehkenca. Ngerana dage Tuhan, kami erkelangken Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Bahan khotbahta i bas minggu si sendah ibuat i bas 2 Korinti 4 ayat 1 seh 6. 2 Korinti 4 ayat 1 seh 6, iogeken kami jenda nari ras-ras kita ndengkehkenca. Erkiteken pendahin kami e erpalasken perkuah ate Dibata, e maka la kami erleja-leja. Enggo itulak kami kerina perbahanen si erbuni-buni si erbanca mela iakap kami. Kami labo nggeluh nipui, bage pe labo iputarbalikken kami kata Dibata. Tapi kebenaren si icidahken kami e jadi sada pujin kerna diri kami, gelah kami ialoken kerina pusuh peraten manusia i adep-adepen Dibata. Janah, adi kin Berita Si Meriah si iberitaken kami e tertutup denga man kalak, e tertutup man kalak si pelawesna kempak kebenen nge ngenca. Kalak e, kalak si la tek, si ukurna enggo ipepentang dibata palsu jaman genduari, jaman enda. La ipelepasna kalak e ngidah terang si nalsal erpagi-pagi sangana mbincar man bana. Terang e, e me Berita Si Meriah si ncidahken kemulian Kristus nggambarken Dibata. Labo kerna diri kami si iberitaken kami, tapi kerna Jesus Kristus selaku Tuhan, janah kami enda budakndu erkiteken Jesus. Dibata kap si ngatakenca, "Ersinalsallah terang i bas gelap nari." Ia me pe Dibata si erbanca terang e ersinalsal i bas pusuhta, gelah man banta pemeteh kerna kemulian Dibata si teridah i bas ayo Kristus. Syalom ras mejuah-juah man banta kerina. Selamat wari Minggu, bage pe mungkin selamat merayaken Valentine Day man banta kerina. Hari kasih sayang bertepatan i bas tanggal 24 Februari enda. Jadi, kerna bas minggu enda kita masuk ku bas Minggu Pasion si pemena, kap Minggu Estomihi, tapi jadilah man bangku lingling Sion. Janah enda me minggu pemena, lit kari pitu kali kita Pasion, nge maka masuk kita kebaktin Paskah. Ya, Paskah e me tradisi kalak Israel si ilakoken i bas keselamaten si ulahi bangsa Israel i perbudaken bangsa Mesir nari. Janah genduari si ilakoken, teken kita enggo ipulahi Dibata i bas dosa nari i bas kerehen Jesus Kristus. Kerna Minggu Pasion pemena, Estomihi, kap batu gunung dan keselamatenku, adi bas bahasa Karo, jadilah man bangku gunung, bangku lingling kecion. Adi sinen bahwa lingling kecion e mekap the shelter place, tah tempat berteduh. Ya, jadi bas minggu enda kita ipersingeti kerna Dibata ingan berteduh kita selaku manusia. Jadi adi ngerana kita kerna ingan berteduh, ya enggo tentu lit perbeben, biaren, masalah sangana ihadapi kita. Jadi tentu perbeben ras kebiaren bas kegeluhen mbue erbagena. Tetep kita manusia pasti ngenanami kebiaren, perbeben. Jadi adi kebiaren ras perbeben enda mungkin lit sitik perbedaanna. Adi kebiaren, e mekap rasa takut terhadap sesuatu si langa terjadi. Ini bas kegeluhen, dahin-pendahin ku depanna, usaha, sekolahen, bage pe kesehaten ras si debanna. Nerpa kegeluhenta si erbanca aru ateta. Janah tempa-tempa itadingken kita i bas kebiaren e. Padahal e hanya i bas pikirenta saja mungkin. Janah lit si ngatakenca bahwa ketakutan hanya menambah 35% dari beban yang belum kita hadapi. Jadi, kebiaren e megati ngerimrim kita. Padahal enda langa tentu terjadi. Misalna i bas kegeluhenta, bas pendahin, mbiar akan terjadi resesi, penutupan tempat usaha dan sebagainya. Tapi itu belum tentu terjadi, tapi kita enggo ibawa depresi. Mikirken ke depan bahwa, ya, andai kari usahata misalna lanai banci berkembang, kita takut bagaimana dengan hidup kita nanti. Bagaimana dengan kelanjutan kehidupan kita, apa yang harus kita lakukan. Ya, tentu kebiar-kebiaren si terjadi bas kegeluhenta pe kai bas masa pandemi bagenda. Jadi kebiaren-kebiaren, apakah i bas pendidiken, i bas sekolah, usaha, pendahin, kesehatenta pe, maka tetep mbiar. Janah terjadi pemikiran-pemikiran, ya, dan lain. Sehingga menimbulkan 35% i bas nambahi beban. Jadi, enda me kerna kebiaren. Enda pe pernah ialami kami. Bage kesaksian i bas kebiaren enda, i bas pendahin kami. Kesalahen i bas penjagaan aset. Ya, mungkin memang kesalahen kami. Bas si e terpikir kami. Sangat terbebani begitu. Kune seh rumah, sera tunduh, muat berkat ku kantor, tempa-tempa lanai lit si mehulina bage. Tetapi kai ternyata terjadi bas paksa si e, ilebuh kami. Janah isungkuni, ternyata ada jalan keluar. Hanya kebiaren. Dan mungkin si ihadapi kerna kebiaren. Adi perbeben, enda mungkin enggo si nanami bas kegeluhenta. Bas masa pandemi corona bagenda, sue si enggo inanami kita. Ya, mungkin saja kerna dahin pendahinta mungkin si enggo berdampak. Mungkin kesehatenta pe si erbanca kita lanai banci beraktivitas. Perbebenta kerna kita lanai banci jumpa ras turang seninata. Perbebenta ya kerna si debanna mungkin usaha si memang berdampak. Ras mungkin ya kita kehilangan pekerjaan atau pe mungkin keluarga. Enda mungkin perbeben si enggo sihadapi. Bage pe i bas minggu si lewat, sterilisasi Kalimantan Timur, la banci kebaktin, mulai la banci kita pulung. Harus kita ikut i bas online arah klasis. Bas wari si sendah, puji Tuhan, kita ka banci pulung, walau pe hanya si bertugas i bas gereja, enda tentu perbeben. Bage ka pe mungkin man anak-anakta permanta, i bas wari si sendah, wari Valentine, rencana erbahan party, gawah-gawah, tah pe surprise, enda la banci lakoken, ya tentu enda pe perbeben. Janah labo ka banci sikataken perbeben si ah lebih kecil daripada perbeben si enda. Enda tergantung bagaimana orang itu mendapatkan perbeben ini. Ya mungkin adi sinen tempa-tempa perbeben kalak si deban, ah, labo te. Tapi enda pe labo ka banci sinilai bas perbeben sihadapi. Janah perbeben-perbeben si bas kegeluhenta si mungkin la banci sharing, tapi bas wari enda bereken man banta kerna ingan berteduh i bas menghadapi perbeben e kap Dibata Bapanta, ingan cio cilingkem, batu keselamaten dan batu gunung dan keselamatenku. Bahasa Indonesia. Jadi, i bas temata berngi si sendah, i bas temata wari si sendah e me kap terang si ernalsal i bas pusuh. Bas ogen khotbahta si ibuat i bas 2 Korinti 4 ayat 1 seh 6 ndai nuriken uga perbeben si inanami Rasul Paulus nehken Berita Si Meriah, terkhusus ku Korinti. Ja Korinti enda perpulungen si agak galang dan agak bercampur ia. Jadi melala budaya si Jadi sering terjadi perpecahan i bas perpulungen. Janah pe kerna pengakun kerasulen Paulus enda pe ipertanyaken. Jadi, idah bahwa perbeben Rasul Paulus enda sangat luar biasa. Tapi la ia erleja-leja nina ndai i bas ayat 1, erkiteken enda kerina ilakoken erpalasken perkuah ate Dibata. Ya, mungkin enggo sieteh uga Paulus enda perjumpanna ras Jesus, sehingga ia berbalik 180 derajat. Ja ia ngayak-ngayak bangsa kalak si erkiniteken man Dibata, genduari ia menjadi perberita si meriah. Janah bas ayat selanjutna ndai nina ikatakenna bahwa kemungkinan ia ditolak besar, pasti ada. Tapi jenda iturikenna bahwa kalak si tutup e, kalak si perlawesna kempak kebenen. Kalak e kalak si la tek, ukurna enggo ipepentang dibata palsu jaman enda. La ipelepasna kalak enda ngidah terang si ernalsal. Jadi, pelayanen si ilakokenna e adalah tugas guna beritaken si meriah, Berita Si Meriah. Tapi amin pe lit kalak si la ngaloken e, enda pe katakenna enda kalak-kalak si enggo ipepentang Dibata i bas jaman enda. Jadi, la lit alasen tah pe si erbahanca Rasul Paulus enda kote i bas ndalani ras nehken Berita Si Meriah. Gapa pe ringan. Janah idah pe ikatakenna bahwa enda ilakoken labo guna ia selaku rasul, ntah pe cari nama atau kai segala macam, tapi erkiteken Dibata. Jadi enda merbansa la lit halangen i bas ia guna meritaken Berita Si Meriah e. La lit agenda-agenda khusus. Ya mungkin ninta pencitraan lah, atau cari nama lah, tapi pure untuk nehken Berita Meriah man jelma. Idapeti bage pe perpulungen, idapeti Rasul Paulus. Janah enda teridah i bas Pustaka Si Badiata, Perjanjian Baru enda mendominasi e mekap surat Paulus enda man perpulungen-perpulungen kerna Berita Si Meriah. Jadi bage pe man banta, pindo gelahna kai pe halangen e, enda tujunna adalah untuk kemulian Dibata. Bas kita dalani kegeluhenta. Jadi lanai lit kebiarenta. Janah ndai i bas ogen si pemena ibuat i bas 2 Raja-Raja 2 ayat 1 seh 12 nuriken kerna Nabi Elisa. Nabi Elisa ia adalah murid dari Nabi Elia. Ja i je ituriken bahwa Nabi Elisa akan iangkat Dibata. Janah telu kali i jenda ituriken Nabi Elisa karena kepatuhenna man Dibata bage pe man Nabi Elia. Jande katakenna bas kepatuhenna la atena ndandingken Nabi Elia. Enda sidah uga kerna padanna man Dibata. Janah pe si nen secara selanjutna, i bas ayat selanjutna, mekap kerna ia meseksek, dungna i bas ayat 10, i bas ayat 9 ikataken Nabi Elia man Elisa. Kenca seh ia i lepar nina Elia man Elisa, "Turiken man bangku kai atendu kubahan man bandu ope aku iangkat i bas kam nari." Janah ialoi Elisa nina, "Bereken man bangku sada bagin kuasandu gelah banci aku nggantiken kam." Nina Elisa njabapsa, enda nuriken bahwa bas tanggung jawab. Adi sioge i bas 1 Raja-Raja 19 ayat 19 seh 21, i jem ia i Nabi Elisa isuruh guna ngikut Nabi Elia enda, janah i jenari ia enggo radu ras, janah memegang estafet selanjutna erkiteken ietehna Elia akan iangkat ku surga. Ia membutuhkan sebuah pegangen, ya, dalam tanda kutip, keyakinan kerna pemeteh ntah pe nubuat i bas selama enda i bas Nabi Elia. Ya, enda pe siidah bahwa memang mekatep kita i bas ndahiken dahin ntah pe ndalani kegeluhen, lit min ateta sebuah pegangen, banci dameken, ntah pe si banci erbansa kita tetap ukur. Janah i bas ayat 10, nina Elia, "Mesera kal kenca pemindondu e. Tapi banci ialokenndu e, adi idahndu kari aku sanga aku ibuat i bas kam nari." Enda pe nuriken uga murnina pusuh Nabi Elisa. Maka banci idahna Nabi Elia iangkat ku surga. Enda nuduhken bahwa kesucian, bahwa labo lit niat ntah pe agenda lain i bas ia mindo nubuat e. Memang untuk menerusken dahin-pendahin kerna Nabi Elia enda. Jenda pe sidah bahwa e ilakokenna i bas kinitekenna man Dibata. Bage pe pendilo si lit man bana. Jadi jenda sidah bahwa lit terang si ernalsal i bas pusuh Elia, amin pe i je ikatakenna bahwa ia serko. Tapi adi sioge i bas ayat selanjutna, ibuatna kari jubah Elia ndai, janah pekpekna dano e, dano e terbelah, janah banci ia mentas mulihken. Endam si jadi bahanta i bas erpagi-pagi wari enda. Tiap manusia punya masalah. Tiap zaman lit perbeben si ihadapi manusia. Jadi labo hanya genduari. Ya, mungkin adi kerna berat ras ringanna siakap enda tergantung kita menyikapina. Apakah perbeben e siakap sebuah hukumen, ntah pe, ya, sebuah ujian. Jadi, ya, tentu enda tujunna lit. Karena perbeben enda, ya, tentu adi siinget i bas perdalanen Tuhan Yesus, sada daerah idapetina kalak buta, rukun murid-muridna ia. Dosa kai nge si erbanca kalak enda buta? Dosa nandena kah dosana? Tapi nina Dibata, nina Jesus, enda labo erkiteken dosa si nusurna, dosana, tapi gelahna teridah kemulian Dibata. Jadi jenda teridah bahwa kerina perbeben si ihadapi manusia e dalan-dalan kemulian Dibata. Ya, banci saja memang kesalahenta, ntah pe sura-suranta, tapi enda kerina lit tujunna. Maka kita tetap banci bergerak. Lit sada ilustrasi nina, bagi nurung. Jadi nai i bas joram, i bas telaga, nurung, mate, nurung e mate. Tapi seh i bas paksa, si empuna keramba enda itamana predator i. Jadi, tiap saat bergerak nurung e. Enda merbanca nurung e geluh ras segar bage. Jadi, banci saja enda guna gelah kita geluh. Gelahna kita tetap bergerak. Karena sung-sung ninta uga maka kita jadi korban lalap. Enda pe inget kami, sada kata nina, harimau ras rusa tiap bangun tidur itu akan mengumpulkan tenaganya, karena rusa akan berpikiran dia harus lari secepatnya agar tidak dimangsa singa, sedangkan singa berpikiran dia harus mendapatkan rusa agar dia tidak diterkam oleh kematian. Jadi arah si kita bahwa predator ras korban si siakap ndai sama-sama berjuang guna kegeluhen. Ya, jadi sama-sama kita dalam kegeluhen harus dinanami. Keduaken e mekap man Dibatalah si endesken perbebenta selaku lingling Sion i bas geluh. Jadi, kita enggo ibereken sada ingan nanehken perbeben kegeluhen ihadapi kita, e mekap Dibata. Bagi ndai i bas respon suriata, megati siakap perbebenta e lebih berat. Janah siakap kita itadingken Dibata. Padahal adi sinen i bas ujian, tentu guru ia hanya mengawasi. Jadi, ya mungkin adi i bas ujian kita, ya Dibata melihat apa respon kita dan bagaimana kita menghadapi. Tapi janah si e pe iberena kita gegeh. Janah Dibata si bereken terpang pulah. Ya, tapi tentu i jenda adi si endesken perbebenta man Dibata, ya tentu Carana pe, endeskenlah man Dibata. Maka tedor kita endesken perbebenta, tapi cara penyelesaianna bagi sura-suranta min. Nah, enda ia agak susah. Jadi perbeben enda si agak berat, siendesken man Dibata, tapi bagenda min bahan jalan keluarna. Ya, tentu enda banci saja la sesuai ras rancangan Dibata. Jadi perbebenta enggo siendesken man Dibata. Jalan keluarna, ya tentu Dibata si ngaturkenca. Selanjutna e mekap, ya marilah tetap sidalanken. Kerna pedah Dibata amin pe mbue tantangen. Ndai Rasul Paulus, Nabi Elisa tetap ngelakoken tugasna. Bas kata Dibata bage pe beritaken Berita Si Meriah. Guna kemulian Dibata i bas kegeluhen. Janah marilah tetap pegangenta e mekap kata Dibata, guna terang si ernalsal i bas geluhta. Jadi adi enggo sitagang, sicikep kata Dibata e, terang si ersinalsal e reh i bas pusuhta, janah kita banci ngelakoken kai si ngena ate Dibata. Banci silakoken tanggung jawabta selaku anak-anak Dibata. Janah la aru ateta i bas ngadapi perbeben nggeluh. Hal menarik iakap kami, iakap kerna Jusup, kerna Jakup, kerna ia enggo dayaken, kune ia jumpa ras senina-seninana bas Kejadian 45 ayat 5a nina, "Tuhuna Dibata nge si erbanca maka aku leben seh jenda, guna nelamatken jelma si nterem." Idah, kuga lapang dada seorang Jusup. Ya, ia enggo idayaken keluargana, bage pe ia cemoohken kerna janah ipenjara, kerna ituduh ersura guna ncedai Potifar. La e erbanca ia dendam, la e erbanca ia masa bodoh, tapi arsi ietehna bahwa e kerina dalan Dibata. Dalan Dibata guna kiniulin manusia. Janah nina kiniulin, leben aku seh i jenda guna nelamatken kerina. Jadi bage pe kita, bas kegeluhenta mungkin melala perbeben si iadapi kita. Tempa-tempa lanai lit dalan keluar. Tapi je kari siidah bahwa enda kerina rancangan Dibata luar biasa man banta, gelahna kita banci iuji. Gelahna banci kita jadi terulin bas ngalaken wari-warinta. Mungkin enda sitik si banci ipeseh kerna kata Dibata, marilah kita menjadi pribadi yang lebih luar biasa bas perbeben-perbeben si iadapi kita. Janah i bas pusuhta tetaplah pegara kerna terang sinalsal i bas kegeluhenta. Dibata si masu-masu katana, mari radu ras kita ertoto. Ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas kentisik ndai idengkehken kami kataNdu. MahenNdu enggo ngadi ngerana Tuhan, tapi Roh KudusNdu tetap erdahin guna ngarak-ngarak kegeluhen kami anak-anakNdu, gelahna banci ilakoken kami kegeluhen kami bagi si ngena ateNdu saja. Puji gelar Tuhan, kami erkelangken Yesus Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Gundari seh kita ku bas pengakun kiniteken. Mari radu ras kita tedis, janah siakuken kinitekenta, kita dage radu ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nempa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dudur si nguda-nguda nari, siokleamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur doni kematen, peteluwariken keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkeluna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh Ia pagin ngerana si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniken kula, kegeluhen rasa lalap. Amin. Banci kam kundul. Gundari seh kita nehken persembahenta. Kata Dibata si jadi palas i bas ngataken bujur, e me, "Kelengilah Tuhan Dibatandu asa ukurndu, asa tendindu, asa gegehndu lit." Tupung siendesken pengataken bujurta, mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 15, bagin si pemena saja. Mari radu ras kita ertoto i bas doa syafaat bage pe persembahenta. Radu ras kita ertoto. La erngadi-ngadi Tuhan, iendesken kami bujur bada-bada pendu, i bas kerina kesempaten si iberendu bas man kami. Seh i bas wari si sendah pe tetap kami banci muji ras mpermuliaken gelarNdu. Bage pe kata si enggo idengkehken kami, Kam si tempanken i bas pertendin kami, guna banci ilakoken kami, janah jadi kelemen kami i bas kami ndalani wari-wari si reh enda. Bage ka pe Tuhan, bas keriahen ukur kami banci muji ras mpermuliaken gelarNdu. Bas kentisik si enda iendesken kami persembahen kami. Enda pe Tuhan, labo metunggung kami mberesa, erkiteken enda rehna i bas Kam nari kerinana. I bas keriahen iendesken kami persembahen kami enda guna muji ras mpermuliaken gelarNdu. Kamlah si masu-masusa gelahna persembahen enda jadi persembahen si merim ku bada-bada pendu. Bage ka pe gunana Tuhan si nuduhken dalan, bage pe nuduhkenca man si mengelola persembahen enda. Tuhan si masu-masusa, Tuhan si ngara-ngarasa. Bage ka pe Tuhan, bas erpagi-pagi enda ertoto kami. Maka Tuhan tetap si njaga kawali kegeluhen kami, i bas kami ngalaken ras ngadapi perbeben kegeluhen kami, kebiaren kami, enda pe iendesken kami kerina ku bas tanNdu Tuhan. Gelahna kami banci megegeh, paguh, selaku anak-anakNdu. Bage ka pe Tuhan, toto kami, ja idengkehken kami i bas wari si nderbih. Dua runggun kami, pertua kami, Bapa Bepan Sembiring, si lit i bas kote dagingna. Enda pe Tuhan, iendesken kami ku bas tanNdu, kami maka kuasaNdu mbelin nandangi pertua kami enda. Kam tetap si mereken kesehaten nandangi pertua kami enda, gelah i bas wari-wari si reh banci ia tetap ndalani wari-warina i bas keriahen ukur, tanggung jawabna i bas pelayanen pe Tuhan si masu-masusa. Tuhan si njaga kawali ia. Bage pe nandangi turang senina kami si mungkin la tertulis, tapi la ieteh kami kondisina. Mungkin Mungkin lit i bas sakit pinakit, Tuhan, Tuhan si ngangkat sakit pinakit, Tuhan si mereken gegeh kengasupen. Gelah banci sakit pinakit enda ula i bas daging kulana. Bage tetap termulia gelar Tuhan. Bage ka pe Tuhan, kerna rencana-rencana kebaktin si ilakoken kami pe, Tuhan si masu-masusa gelah banci ilakoken kami alu la lit kekurangen kai pe. Kerna PJJ kami, Mamre Moria Permata, enda pe ilakoken kami tetap Tuhan, amin pe melalui media Zoom. Tek kami bas kersadan ukur kami guna muji ras mpermulia gelarNdu. Enda banci ilakoken kami alu ras gelar Tuhan si termulia. Bas kerina persikapen-persikapen si ilakoken pe, Tuhan si masu-masusa, gelah banci erdalan alu mehuli, la lit kurang abat. Bage pe Tuhan si pelawes kuasa-kuasa si ngerimri kami, gelah meriah ukur kami ngelakoken. Bage ka pe Tuhan i bas wari si sendah, kerna sura-sura kami guna ngapul-ngapuli turang senina kami keluarga Bapa Gaska Sitepu. Ja piga-piga wari si lewat, orang tua arah Nande Agaska Sitepu enggo leben ngadap ku Kam. Enda pe Tuhan, Tuhan si mereken waktu si terbaik. Bage pe Tuhan si mereken kami ngasupen guna banci ngapuli sapih-sapih kami. Tetap pe Tuhan, Kam si mereken pengapul si tuhu-tuhu man keluarga enda. Bage pe man kerina keluarga ngenanami edan ate. Bage ka pe Tuhan, bas kebaktin kami, mungkin banci ilakoken kami denga melalui media Zoom, ntah pe online, enda pe Tuhan si masu-masusa, gelah banci idalani kami alu meriah ukur, tetap erpengendes man bandu saja. Ertoto kami pe Tuhan, kerna kondisi doni enda. Ja tande tahunna Tuhan, enggo sada tahun virus corona enda tetap lit i tengah-tengah kami. Enda pe Tuhan, tek kami kuasandu lebih besar i bas si enda kerina. Tuhan si berencana i bas kegeluhen kami, arap kami corona enda banci pedauh i bas doni enda nari. Tuhan ka pe tetap si njaga kawali kami kerina. La kami lupa ertoto pe Tuhan, nandangi pemimpin kami, baik negara kami, bas gereja, ras bage pe kerinana Tuhan, bas instansi dengan kami menetap lingkungan daerah kami. Tuhan si masu-masu kerinana Tuhan, gelah kai pe si ilakoken i bas menghadapi virus enda, banci meriah ukur kami ngalokenca, banci kami radu ras bersemangat guna dalanken peraturen-peraturen si enggo ilakoken. Bage ka pe Tuhan, tetap erpengendes kami man bandu, ngataken bujur kami, ja i bas wari si sendah, idengkehken kami piga-piga turang senina kami si erulang tahun i bas tanggal 7 seh tanggal 14 enda Tuhan, bage pe hari ulang tahun perjabun. Pemena turang senina kami, Dewan Salpinus Sembiring, ntah pe Bapa Derian Sembiring, turang senina kami Lopiga Sembiring, ntah pe Bapa Aloina Sembiring, Naras Masmur Daud Tarigan, ntah pe Naras Bapa Eban Tarigan. Enda pe Tuhan, i bas usiana si mbaru, Tuhan tetap si masu-masu ia i bas ndalani wari-warina. Tetap Kam si masu-masu sura-sura ras kegeluhenna ku kedepanna pe Tuhan, Kam si njaga kawali ia bage pe keluarga kerina. Bage pe nandangi turang senina kami ngelakoken HUT perjabun, e mekap keluarga Bulang Nata ras keluarga Chandra Tarigan. Enda pe Tuhan, i bas ulang tahun perjabun enda, Tuhan si mereken tambah-tambah keriahen ukur, bage pe kerna pingko-pingko turang senina kami enda, Tuhan si njabapsa. Gelah arah si e teridah kuasandu nandangi keluargana bage pe dirina jine, Tuhan. Tetap ijaga kawalindu ia, Tuhan si mereken keriahen. Tangi kami kerina pe Tuhan, Kam si masu-masusa, bas kegeluhen kami pe iendesken kami man tanNdu saja. Tuhan si masu-masu ras si njaga kawali kami. Bage ka pe Tuhan, mbue salah dosa si enggo lakuken kami, mari Kam si nasapkenca, gelahna metunggung kami ngaloken pasu-pasu si rehna i bas Kam nari. La ka kami lupa pe Tuhan, kerna keluarga si enggo nehken persembahen persepuluhen tengah-tengah gerejaNdu. Enda pe si la tergelar, la tersurat gelarna Tuhan, Kam si masu-masu keluarga si enggo nehken persepuluhen enda Tuhan. Tetap ia ermeriah ukur i bas muji ras mpermuliaken gelarNdu. Iendesken kami pertoton kami enda reh kami erkelangken Jesus Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Perpadanen man Dibata, perpulungen mari radu ras kita tedis. Kita enggo ipilih Dibata jadi anakNa, janah enggo isikapkenNa pe man banta si mehuli si jadi kerajangenta, gelah kita ngasup naluken perbeben geluh, janah tetap erpengarapen man Dibata. Ateku tetap ras Tuhan rasa lalap, tetap nggeluh i bas rencana Dibata si enggo isikapkenNa man bangku, aminna pe melala perbebenku, erpadan aku tetap erpengendes man Tuhan. Tuhan enggo mereken jaminen man banta, maka Ia me ingan cicionta, si megiken pingko-pingkonta. Uga dage ninta? Tetap aku tek ras alu nteguh kucikep padan Tuhan man bangku. Erpadan aku nginget perkuah ate Dibata i bas aku menaken dahinku tep-tep wari. Man Tuhan saja kuendesken perbebenku, janah kuberitaken gelarNa e me Dibata si setia ras si erkeleng ate man bangku arah perbahanenku tep-tep wari. Sipeteguhi perpadanenta alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 303, bagin si pemena bage pe peduaken. Mari kita ertoto bagi si iajari Tuhan Yesus, kita dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ni alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baNdu bas percuban, tapi pelangilah kami bas dur si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Pengutusen ras pasu-pasu Dibata. Laweslah, ersaksilah kita kerna Dibata i bas kerina dampar geluhta, dingen alokenlah pasu-pasuna. Ia me Dibatanta si enggo milih kita jadi persuruhenNa. Ula mbiar, ipasu-pasuna kita, ikawalina kita, janah ipegegehina kita guna ndahiken si ngena ateNa. Ia tetap ras kita seh ku kedungen jaman. Amin.